jotono no sari kaham tei ani khani paifle hamjangma tei sibai yafaro jotono no ani slai okra chakra tei ani babuni soman kok hingka kai kaisa thanai 6 tarik ni je kok no tui viral wngmani main uddesho hingka bo kaisa hayungni last fight hini tongo te Tripura borok to hini kaisa tongo hingka o group ano sabo add khairika abo ang tabuk nai tongo sabo add khaika ano phiaba o group ni bisingo কয়েকজন borok ang salia ekjon borok ano emon babe khuk sitrakai bo hinka abo sainani motoya aboni bagai ang bo kisa khuglai thangka tangi hakai ang bo blaikeno khuglai thangka bobagrano kisa hinjakti nong thangka abo sorry aboni bagai ang tini group ni bising tipana ang ma kerengpika tamni hakai ang no ani no salia kok kisa lai thangmani bagai ani khuk sitra ani bukhungni kokmani bagai belekhin ani chalia tamni haka ang bubagrano belekhin respect riwo bubagrano ang hambai maya paro tamgang bubagrano onek na hamjago agibo hamjago tabubo hamjago ang bubagrani koknang agibo kahamno sawo tabubo kahamno sawo phiabang adino group ni bising tikija kok banglaimani bagai ang okok sajak ting thangka sorry aboni bagai nakadi joto tiprasa rok ani bagai joto nakadi please ang next time ang te obo hai sajak tui tang thung ba ang bo saglak ani bakawa ang asungno wansugo ang bo jibono abo hai saglak tang ngagai guru ni bisingte ang kok banglaima bisingte ang bo sajak ting thangka tension ni bagai sorry nakadi ani jibon ang next time ang te salia obo hai kogrong no bobagra I love you too nini bagang nini egan sang te kuno hamya jibon saglak bobagra ano nakadi map khaidi jotono sari kaham te khulama te ani hamjangma yapar jotono no kon moi ano sai khnarga di je miya norok je omit development mungoi kok mane boagra mungi hamya sawni salaimani ar terai jo tabuk nakar sanka bini audio ni bisingtei norok je dabi thaimani boagra nakar ma sanai nei odang ja kabini nakar sanmani norok nakar sarma ang sugya ko samir babu sengang jagya bom haike nang norok he जों खायनांगौ बुबाग्रा नबो मा साननाय जों बोरै बदल नबो मा साननाय मोखां फुनगै मा साननाय bo bini mangpili no dadaksin jakai ma phunongnai bo a mangpili koroi khorang bai simi phunogoi sini Tripura haste ni boroi rok buma bodol ke bo nugya bono sini na jat khlai jakna bagai जों dabi sano kai bo je nakar sanmani no khore khana laibai kha nong bori bodol ke जों आंखाय खोनाका आने बोरै रक बाक्सा खोनाया कुपुं इंके bo khana mane aro bori bodol no nakar sanjakliya सानजागिया इंkai nakar sanmani do thik ase ke bo tamngai akok saka ni nong bujikha bo tamni saka boto hino anu na bolong thangka next to ang te mutya ko langlia boi kha no video homa bagai se anga bo rong ne mungsalia hin chawo tatal ki sawo bo abo te bobu ma khangbo phunugya kisi cha kok pene panangkai sairiwo abono ke bo khapur jaklaya bo kahamkai bini mangpili dadak si jakhai bo nakar ma sannai acha do nakar to abrong ni dabi inge kunu karone bo awa ke makham phunugoi boi bai bo to rok khajekna rok chance inkhanga ke abono tam sanai abishoy ke bo tok rogong ya bono je mon jeng punishment bolte no bolai na tok lai na ya bo sin Tripura sa bu sano sini kungthai barani bu sano jahate bono obo hailang ka ya ka rikhai obo hai poroboti dino te bo hai chela bu sarok buri bu sarok jahate okok saya ni bagai je jengki jak gerak majarari na nayo bu tok ni bagai ya babu acha ingkai nong je ano photo kaisa rahor ka abo bono ba bese confirm asol bo confirm bono bong parani buri na roho abo ingkai bo ke tamo kunu political party ni bagi ja kok saka na sak khai tong thudar ye saman klaika bo khai age asol bini yong ba comrade to khirai ba ji tong ma phong o ekdin assembly ne 2 din sekang
Sinyango to Binod Babu ongkoni busawo BJP ni kebabai amsai parawo rang roki cabak jak disne kebang mas Hongkong rang rifaimano bobagia bong ni BJP dol ketalo haboi borang bagia kiri jagai agotola kona barat hangtong kahin salai jabong parani borido আচ্ছা মে আমাকে জাস্ট অভিযোগ শুনছে মানো তবে প্রমাণ রগলে গরই নং যাগো না প্রমাণাতে নবং parani borai asol no borai sawo buino rang baklang yangai BJP bani jagraklia agotola kona o thangai barat hangtong ka rang kebang manjak tin salayo Oke, tabu ngorok bono yakar nakari manja khosuk bai. Nakar maya ko. Da kon, kai makhang nuk dari sanang nai. Mang beli bo phonok yaki subuya, taham kai bo ma sanai jeng khayo gei bubagra ni bagai jeng mo thangna hin tongnai bubagra no je abo hin samani jeng mukri kelai ma si paya ko abini ko khaja thani nang nong ya kai sairi ma bai sin mukri ran ya kine bukha kha khatang ya ko ta sonir babo. Da kon abono de naimung ke tabuk tawaisa paithak jora oba haike baksa buku citra khai tai se nakar salai tango au bai buaga ni borom tu tolangi tango paithak ning kono message tora tong lukurong ni phasing oba hai gotna rok no ti next যদি কেবো obo hai gotna rok no to abono ango chini tripura haste ni joto kongthai bara rok no Sini 13 lakh Tripura sabusa 19 dofani jati takuk bukuk tei ani selai okra sakra ani saktalai ani busa busuk ni soman dong nang abono no kobong nani musungo jati obo hairok tang di sin bubagra no seng khulombo sipai ya bubagra Ishor Bhagavan soyong ni soman Ishor ni pore sibo hima ni jengbono wansugoi khulombo tongthani obo hai bubagra ni again so anti kogrok sanani gerei ta sabai situng aboni bagino osini busano omit bo jeng cinti prasani bohok ni nokporma ba cini busano ni jeng wancuko omit ni serenggai jahate Tripura haste ni borok abo haitang tung ni jeng punishment dinani nayo butok rok to tang lai tung bo orono sikaman situng te Tripura haste ni borok bo hai kok sitra rok cini bubagra ni again so ta satung hanai jeng abono no nayo ta Somir Babu belai ke hamai boy kerengoi nil nitai sa reaction do firmani bagai kok to